Maro bon dia, bon siman. Bo ta den programa Nos Ke Sa. Nos ke sa ta permití abo haña informashonnan importante pasobra e informashonnan importante awor ku nos a krusa aña ta hasi abo mas poderoso. Anto ora nos krusa aña un kos ta importante ku nos ta sigui un kalendario. Ha, nos sabi riba ki fecha nos ta, nos sabi tambe kiko ta e fechanan ku nos ke konmemorá e aña aki. Awe nos lo bay para ketu riba konmemorashon. Konmemorashon fechanan ku ta permití nos pone atenshon speshal riba sierto fechanan, sierto hendenan. Konmemorashon ta un akto spiritual kaminda nos ta reflekshoná riba evento, suseso, fenómeno, persona, lider i héroenan ku ta memorabel i ku ainda ta òf por influensiá desaroyo positivamente. Ta p'esei awe mi a invitá huntu ku mi den studio Marlon Regales. Dia mi a kaba yega for di Hulanda 2012, ma ser rekonosí mi kier sa banda di ougùstùs 2012 ku Marlon Regales. Anto un di e temanan ku semper e tabata interesá den dje pa no stòp di sigui solamente e kalendario internashonal, sino pa nos tin nos mes kalendario di evento lokal, anto den e kaso akinan un kalendario di konmemorashon. Kòrda bon, 2013 a papia ku gobièrnu, a papia ku minister, a papia ku ministerio, a papia ku NGO's, a papia ku tur hende. Tin manera un difikultat pa nos por definí promé ku e aña kuminsá, fo'i di awor pa nos tene kuenta kua ta e fechanan ku nos mester kòrda riba dje. Awor nos a salta yanüari pasobra yanüari nos sabi outomátikamente aña nobo nos ta na Brionplein tira tira 30, 31 fin di aña pa aña nobo. Nos sabi tambe Fuikdag, prome siman djadumingu den siman el a kabi pasa inana. I nos sabi tambe den tur e kosnan ku tin e temporada di tur e aktividatnan rondó di tumba, festival di tumba, karnaval etsetera. Pero nos e para riba e kosnan ku ta di importansha pasobra manera seta den nos himno di e e e e programa akinan ban lanta nos tera. Pa nos lanta nos tera nos mester mustra rèspèt pa nos mes, pa nos famia pero tambe pa esnan ku ta permití nos konosé atraves di nan ken nan ta i nan tambe kon importante nos historia ta. Bon bini na Marlon Regales. Tico danki pa invitashon. Un bon dia. Sí, ta spera nos lo poña e e calendario di binti binti tres, pasobra esei ta duna nos un bista riba e henter e aña, pero si no nos ta cuminsa cu e luna di februari, den luna di februari nos ta na tempo, pasobra tin cosnan importante ta cuminsa den februari, ban pasa den luna di februari cua ta e cosnan importante cu nos mester corda riba dje. Bon, tin dos cos cu nos ta para ketu na dje, pasobra bo mira Dia ocho di februari ta ta natalicio di George Maduro, ku ta e homber ku nan a trae na Madurodom na su honor, ta un yu Kòrsou ku a bringa den Segundo Guera Mundial na Hulanda. El a hasi ta tin un tarea hopi importante, bo bisa praktikamente e mester a sakrifiká su mes pa famia real por a hui. Fe Den Haag bai den exilio anto el a un yu Kòrsou nan ku haña e kondekorashon mas altu el a para den resistensia tambe anto asta ora ku nan por a lag'é bai basta el a paga el a di tur sèn di mundu ku e por a paga e no a paga e di Alemania no ta haña John Florin fe dje esei ta algu hopi importante pa konmemorá un gran yu Kòrsou asina hopi bes nos ta bisa si no pero ta hudiu e ta òf ta wak e ta el a bai Hulanda no wak Yu Kòrsou ta yu Kòrsou. Yu Kòrsou no mará na rasa. Sí, sí, ta George, George Maduro. Maduro, sí. Nos tin potret di George Maduro, pero tambe Anto, pero tambe nos tin Chano Margaretha. No, mi tin, mi tin Chano Margaretha tur en eri. Pero nos para un rato riba George Maduro, pasobra George Maduro, bèrdat un ròl kabe. Ora nos tende Madurodam, nos no ta komprendé ku Madurodam a wòrdu traha den su honor. Tin identenan tambe den Madurodam, e kas kaminda nos sabi ku ta na Skarlo, kaminda el a biba. Hopi bia nos no sa esei ta awor aki nan kaminda. Representashon di Hulanda ta den dje, no? Mira kos interesante, no? Na tu me kas net tabata echt un kas ideal. Si. Su ban pudra na mi boso a konmemorá George Maduro nan dia si un hende bini nan ta nan lo splik'é no pero no ku masha interes. Si. Anto ami ta haña ku un turista bira e mes pone un folder òf e mira e kas mester tin un deskripshon ku ta akinan George Maduro a nase. Sí, anto februari e mesun ocho akinan ke si nos tin dos pata den februari ku nos tin selebrá. Nos tin ora ku un yu di tera a disidí den Eilandsraad ku tabata na hulandes ku esaki ta George Maduro. Esaki ta e potret di George Maduro. Esaki ta un di nos héroenan, hendenan ku haña un di e kondekorashonnan mas altu na Hulanda. No, e kondekorashon Militaire Willems-Orde. Esei ta pa nos sabi ku nos hendenan ta hendenan di prinsipio. E no a, el a lucha, el a yuda e gobernante hulandes e tempu einana i komo tal el a el a lucha tambe ku peliger pa su mes bida. Anto nos tin Chano Margaretha, Chano Margaretha a disidí ora einanan ku e ta bai papia papiamentu pa e pueblo ku a vota p'e por skuch'é. Anto wak, bo ta mira einan esaki e menen desobedensia sivil. Gewoon, wak, anto tin ora bo tin ku hasi kos fo'i regla pa bo keda kla kiko nan. Pasobra si el a sigui regla, ainda nos ta papia hulandes den Konseho Insular. Awor bo ta bisa, bo awor bo por papiamentu, awor nan ta tira bien palabra, hunga henter un show, pero dia ta ta hulandes tampoco hende por a papia hulandes, ke men Bo ta mira ei bo ta e tin su bon, e tin su kosnan ku nan ta bai dilanti pero aya banda tin ta abusa. Awor si bo ta tira bo ta show un henter un karnaval kaminda no ta nesesario pero einan ta bo ta mira kon kita desobedensia sivil pasobra ta dor ku el a bai kontra regla pa haña un benefisio pa su pais, anto despues nan ku e regla adapt'é di un manera ku el a bira legal. So tin ora bo bo tin esa hopi no pero tin mas no pero lei no su por kambia lei no bo ta hasi e kos anto bo ta mustra nan ku e kos mester kambia bo mester tin politikonan ku kurashi ku ta ku ta ku ta disidí bisa ey tene aki basta e kos aki gewoon nos tin ku ban hasié. Na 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 Ipco nos a mira cu a mama guy di Renox Calmes cu a make a point, el a haci su punto bon cla dor di papia papiamento ke si confronta cu nos tin un problema di idioma, nos tin un problema di idioma materno den e reunion enanan, anto naturalmente el a introduci cu awor ta bay tin mester di Traductor. Traductor, anto e traductor ta mustra bon kla ku e hende ei ta papia den su idioma materno, loke UNESCO ku Hulanda ta miembro di dje a firma p'e ku ta di importansha pa e lenga maternonan no bai pèrdí. Anto ocho di febrüari ku Chano Margaretha, anto einan ta bin e pregunta, mi ta shena bo, paso gobièrnonan ta bin ku proklamashon, a proklamá ocho di febrüari te ku 21 di febrüari komo Dos siman pa nos konsentrá riba idioma materno Papiamentu. Un duna kiko mester sosodé pasobra nan lag'é liber na ekspreshon di yunan di tera, sea ta skibi, sea ta kansion, kon tal ta nan tin di duna kontenido na esaki pa dia 21 ku plaka di gobièrnu di Kòrsou ku ta nos pagamentu di belasting UNESCO ta organisá International Mother Mother Days Day. Ke desir di ku Nos no por ta selebracion internacional anto nos no ta selebracion local. Con abo ta mira e cos cu nan ta bini cu proclamacionnan? Pasobra si bo proclama un cos, gobierno otro mester siguié. Wak, bo ta mira hopi be nos a proclama algo, anto e dia nos ta core, lo ta p'esei a bini e kalender aki, cu e dia ta core, ata! Si. Nos a proclama un cos aki, nos a pone un charla, nos a saca un comunicado di prensa, of nos a para un minuut ketu, kla, no wak, E kos Chano, loke Chano Margaretha a hasi, e tin un impakto. E ta e ta duna hende kurashi. Ta kosnan ku bo tin ku papia henter aña riba dje. E ta mará na desaroyo di bo pais. Pasobra loke e nena aki a hasi, tur e e e baluarte, héroe ku tur, loke nan hasi ta ta ku ta finnan bo tin un siña pa bo haña un stimulashon pa bo sigui lucha. Pasobra e lucha nunka no ta kaba. Pero si ta hendenan asina i nan bo ta saka ehèmpel, bo ta saka enseñansa, sabiduria, strategianan ku nan a a usa, pasobra ta henter un strategia ku tabata unda di repente Chano a gana papia papiamentu, e ta tin su su reunionnan ku nan palabrashonnan kon e kos tin ku bai. Ke men unda kon ku ta pa loke el a lanta, tira sa nota pasobra embora papia hulandes el a pega el a bula lanta. Otro kos ku bo ta pensa no, hende mester aseptá Ku bo idioma materna ta bo idioma materna. Pasobra den bariki bo mama, bo ta skucha bo mama su stèm kaba ta pronunsiá e palabranan. Anto, si bo kier sa, bo ta bai negoshá ku un hende, no? Un ta manera bo ta kumprando frikandel na un un trùk, bai ku frikandel ku batata òf bo bai keiru Hulanda, bo ta tira un. Ora bo ta negoshá, no? Kada palabra ta konta, ta importante. Anto, Bo ta bo google e mes no, e ta e ta traducié no manera mester ta pasobra un palabra ta mará na un historia ku yin kos ku nos ta pega barku kada be pero nos ta kere sa no pero mi hulandes ta bon, bo hulandes por ta bon pero bo no sa historia di Hulanda, bo no sa kultura di Hulanda, bo no sa kiko ta e notisia e momento ei na Hulanda ku depende kiko bo bisa ku e kos ta bai zona. Sí, einan bo ta bisa un punto klave pasobra den E terminologia hurídiko semper bai ta skonde òf den lèter chikitu ku wega di palabra ku ta nifiká kompletamente otro. Abo den bo entusiasmo, keriendo por ehèmpel ku Mark Rutte ta pidi despensa, e ta bisa den e tempu aki nan ta konden'é, awor den e tempu aya nan no a konden'é. Ker desir di ta kosnan pa bo para ketu riba dje. Anto nos ta topa e orinanan un dia ku hulandes ta selebrá pasobra e Pueblo di Kòrsou a yuda ku Brion ku Piar a yuda pa nos por vense e Británikonan, pero ke a pasa ta a bin mata dia di viktoria, dia di viktoria, 26 òf 28 di 26, 26 di febrüari. Ta un dia sumamente importante den kaminda Kòrsou, p'esei ta mi yama dia di viktoria tambe, kaminda e yu Kòrsounan a lanta bringa Saka ingles ta bofó. Ehérsitonan serio. Sí, pero 1500 hòmber bon di train diferente flotanan grandi, pasobra Kòrsou ta tabata i ta ketu bai sumamente importante stratégikamente e tempu ei. Anto Inglatera ta ta buska moda di kue Kòrsou kuesta loke kuesta. Pero bo ta mira einan ora nan nan servisio di inteligensia a bisa nan no e e militarnan hulandes aki nos ta pasa riba nan ta ku lalilali. Awel, ora nan a bin nan a haña. Pasobra ei ta un ehèmpel, si yu Kòrsou sera kabes, si nan a bisa nos ta pone nan porta afó, nan a pone nan porta afó ku chikoti, ku palu, ku piedra, ku tur sorti kos nan a usa. Anto esei ta importante ora pa na Kòrsou nos siña, si nos uni riba un kos, un meta, mi mester ta eis ku bo riba tur kos, ban kue un kos, un kos, nos ta hasi milager. Sí, anto a saka A bati e inglesnan ku a bombardiá siudat, e bala ku ta den Fort Kerk einanan ta un dje balanan ku e británikonan a bin kuné. A saka nan na kareda, piar a bai nan tras, bai topa nan na Groot Kwartier, bati nan na Groot Kwartier, bai topa nan na Dijn, bati nan na Dijn tambe. Kese esei ta por di ser fecha ku lo bai selebrá pa promé bia den bario tambe e dia di Nos a Victoria aki. selebrá, mi ta mi ta wak, mi ta siña òf na kwartier òf kanga Dijn, mi ta siman pasá mi a yama Un pariente ku awor nan no koe telefòn, pero mi ta bai si pasobra bo a mira nan tin hopi interes, nos a hasiel dos bia na parke Lucha pa Libertad, nos a hasi un bia un otro kaminda den un kos chikitu den un sala, anto awoki e primera nos a mira ora nos a bai e tera di piar keseinan ku e barionan ora nan haña sa kiko a pasa, anto ora bo ta bisa bene Un bario mene kanga dentro, un bario trae lobi Dios, su tin interes, ta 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 extranhero ta bibi nan. E bario tin un balor historico. Anto esey ta e cos cu ta laga bo sa luci, duna balor. Caminda bo por splica turistanan cu aki nan ta tin bataya. Anto mester tin puntonan marcante, nos a pone dos piedra na e centronan di bario, pero mester tin un plenchi. Ku bo por bisa ku bo por tene konmemorashon, ku bo ta bai reuní nan ku bo hendenan, bo splika e muchanan, aki nan nan ta tin batayanan fuerte ku a pasa, anto p'esei nos ta selebrá Dia di Viktoria. Ok, nos ta drenta e luna di mart. E luna di mart ta interesante pasobra durante di covid kaminda gobièrnunan na mundu i huntu ku un gran parti. parti di prensa i topgunnan den e salubridat a skohe un posishon asta eksigiendo hende pa obligá nan tuma tratamentunan den nan kurpa ku ta nan outoridat. Anto nos a mira ku a lanta gruponan liderá pa hende muhé tambe, infodemic na Kòrsou. Hende muhé nan ta tin nan nan ròl na pasado ei ku nos por selebrá. Sigur, wak, paso nos ta kòrda kon doktor tabata ku su gruponan move pa emansipashon, anto hende muhé a disidí ey boso boso anda bringa pa hende hòmber vota, loke hende muhé hende muhé ta konta, paso promé ku ora yu bo mester depende kuantu sèn bo ta paga na belasting bo tin mas di vota, si bo no paga belasting òf bo no tin sufisiente entrada bo no por vota, bo tin nada disidí, anto ora doktornan ta bringa pa esei anto ora bo mira e señoranan tambe damanan di djarason ta hende sinta nan a kuminsá sinta reuní, sinta reuní manda karta nan no a sigui warda pa gobièrnu no nan mester manda karta Hulanda buska kontakto ke moveshonnan pa hende muhé ku ta para bienestar di hende muhé anto einan bo ta topa Clarita da Costa Gomez ku Adel Rigaud Nan ta liderá un grupo di hende muhé ku ta bai reuní tur djarason, anto nan tabata bringa pa nan e manifestashon te na final nan por a logra ku hende muhé tambe por a vota. Awoki un hende muhé ta kana bai e ta haña ku masha normal, pero e mucha muhé mester sa hende a bringa p'e ke el a haña derechi. Di vota. Anto abo tambe tin ku sigui bringa pa bo Yu yetu nan haña mas derechi i ta mas liber. Ku un ta kos bo ta bai kere mene ta regalá bo ta asina bo ta manda karta pa San Nicolas anto San Nicolas ta manda regalo pa bo bo ta bira liber. No, ta lucha a lucha pa e hende muhénan haña derechi. Ainda tin grupo di hende muhé ta bringando pa mas kos pa hende muhé. Sí, i no lubidá Den e tempu moderno akinan nos tin gruponan di app. Ta manda un saludo pa Shulaika del Sol, no, un dje personanan ku ta aktivamente den diferente dje app groupnan ku e mes òf ku nos a lanta komo hende muhé analisando loke ta pasa den historia anto pura moda pa nos keda konektá ku fake news, pa nos sa kiko ta fake news, pa kosnan konstruí dor di esnan ku ta na poder den diferente paisnan Sea ta pa nan bende un guera, daña nomber di un pais. Pasobra ayera por ehempel e atentado ku ta tin, e golpe di estado ku ta tin na Brasil, si bo buska Hulanda un rato a papia di dje. Bo buska CNN, Fox, niun di nan no a papia di dje. Bo ta tin di bai Brasil pa bo haña sa esaki, kiko a pasa presis i kon nan a wanta esaki. Ta nifiká ta importante pa nos forma nos gruponan Manera hopi hende ta bisa, ya, nos e paga nummerplaat, nummerplaat ku bo tin di paga, bo tin di paga bo belasting. Bo no ta haña ku esei ta hustu pasobra e kareteranan pa kon ku meneer Cooper sapatia finalmente mi por sali ku mi sèn bai yena e buraki adishonal pasobra nifiká fuera dje belasting mi ta pagando pa yena buraku ku ta tarea di gobièrnu. Pero komo gobièrnu no ta hasi su parti sea kualkier smusha korekto ke tin òf no korekto, finalmente e ta daña mi ball joints, e ta daña mi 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 punti as, e ta kibra mi tayernan. Anto tur eseinan ta gastunan adishonal ku nos tin ku gobièrnu no ta konta den e belasting pero ku nos ta pagando. Sali ku un propuesta konkreto pa e parlamentarionan hasi loke nan ke. Pero ta bo tin di hasi i aktivá. Abo mes ta kere esei ku nos tin di hasi mas kos? Sí, pasobra si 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 bo no hasi nada, nan no ta haña sa tampoco. Of bo, bo ta reclama, ora bo reclama nan sa bo no ta furia di mas bango. Sí. Pero ora bo ta consistente riba loke bo, bo ta reclama of bo, loke bo, bo deseonan ta, pasobra con bo bin wak, ta bo, nos ta Kòrsou, nos ta bai vota, hala atras, laga gobierno goberná. E koe no ta bai asina, wak, bo tin ku keda babuta nan, bo tin ku keda apoyá nan, sostené nan, Pero corigi nan tambe. Bo tin cu keda cu e pueblo mester ta activo den gobernacion di su pais. Nos yega april. Luna di april ta interesante paso mescos cu na diesnuebe di december Minister President Mark Rutte na nomber di Gobierno di Reino ta pidi despensa. Tin un atrocidad cu a tuma lugar april morden. Ki bo por conta mi di esey? Sí, april morden ta bai. Bo ta mira tambe grupo di chines cu nan tabata ultraha hunde Segundo Guera Mundial ora nan a lanta nan a mata djesinku den de bintidos di april no sa kor e asunto na Bintidos of binti di april? Belief? Binti di april. Binti si, binti di april. Ta tin tur e susesonan e danki Dios pa tin gruponan akinanan Wim Flamu ta un di esunnan un di e trekkernan grandi ku ta trek e parti ei anto al fin al kabo aña pasá nan a pidi representante di Hulanda na Kòrsou a pidi despensa na e kos i nan a mara tambe na un un donashon nan ta bai hasi pa drecha pero ta diesinku hende bo mata ki ben. Ata nos ta mira e potret aki nan. Korekto. Ta e den un buraku nan a koba hinka diesinku hende. Hasi gewoon tapa Juist, nan ta konmemorá tambe su e Santana na Culebra Berde kaminda nan ta mira chike di porko ku Santana e gobièrnu ku e hendenan ki dera nan pa loko pa subi nan. Sin su tradishon. Si, ta lanta nan a lanta, nan ta kontra, anto ya e chinesnan ta ègt abuso nan ta trata ku nan. Anto nos tambe ke ta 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 koe chines, ta koe chines, pero ta kos ku a pasa den nos kara, riba nos teritorio, anto nan a ninga gewoon ku e koe ta un krimen nan a hasi. Bon, awor aki nan a pidi un despensa, nan un sigui bai mas profundo, pero mi tin sigur e kos si no ta keda parti nan lo bai Bai investigá mas profundo. Sí, i i gobièrnu di Kòrsou sí a krea un monumento einan i a rekonosé ku ta ku nan rason e chinesnan ku tabata riba barku di CPIM ku tabata bai nabegá bai Venezuela bai kore petroli ku no ta tin ni zwemvest na drechi anto aya afó nan ta tin tur e torpedonan ku ta torpediá nan dilanti nos kosta i na Aruba. Pero nos ta drenta bintikua, 28 di aprel. E ta un fecha mas speshal. Sí, porque ken por lubida e fecha ei? Bon, esei ta natalicio di Manuel Piar. I, i nos ta recorda ku a hink'el despues tantu aña, coregi historia, a hink'é den Panteon. Den Panteon Nacional. Ke benen antes di riba su fecha di natalicio, nan a sey, nos a tin honor di bai Venezuela. Anto loke ta un kos grandi grandi mes bo bisa diesun di aprel ora nan ta nan a pone nan ta selebrá na aya nan henter un karnaval un parada militar dia di dia ku el a bira el a gana e bataya na Guayana ku el a bira e komandante en hefe. Anto e kos ta algu masha grandi bo mira Kon hendenan ki ta adorá piar ta gewoon inkreibel. Sí, eigenlijk bo por bisa ku nos no ta mustra e apresio na nan, pero e teritorio ku nan ta stima piar, biba piar, respetá di ariba te abou ta na e Ciudad Bolívar awor kinan. Anto nos ta drenta na februari, na na yüni, despues nos ta bai un break, Dia Internashonal di Obrero, promé di mei i dos di Mei ku ta natalicio di Yandy de Paula. Ki bo por konta mi riba? Wak, e e promé di mei ta algu ku a bini, dia di obrero ta algu ku a bini for di Merka, di e sindikatonan, nan a wèlga. Na Kòrsou hopi bes nos ta konmemorá Felix Chacuto, ta un di e promé wèlganan grandi bo por bisa, despues esun di Tula ta ta wèlga e ta ku el a kumpra e problema, anto E ta puntra su mes na final ku ta ta bai la pena pa lucha pa Kòrsou. Pasobra nan a bandon'é, nan a sak'é afó, nan a traha deal, e mester a bende number ilegal pa e por a sobrebibí, asina ei. Tur hende kere e hòmber ku a saka su garganta, a lucha pa Kòrsou, nan a lubid'é, pero danki Dios e por wak di e mundu di bèrdat kaminda e ta awoki, Ku nos ta konmemorá, anto e komo si ta konmemorashon? Wak e komo un ehèmpel. Felice Cuto, te nos ta mir'é. Su su sakrifisio grandi ku e hòmber aki a himba pa e lucha di e dia, eigenlijk nos tin tambe dia di dia di wèlga di haf tambe ku nos ta konmemorá. Aña pasá tabata shen aña di wèlga di haf, pero hopi be Felice Cuto a keda e símbolo dia di obrero. Sí. Anto nos tin tambe Alejandro, Yandy, Paula. Bo sa kiko, bo sa kiko ta ta preokupante? Ta preokupante pasobra ki ora ku bo kende ta bisa nan ta sita asta den e diskurso di prome minister nan a sita ku si bo papia den e lenga di e hende bo ta yega na su kurason na ingles. E pidi bo mester hasié na papiamentu tòg. Ke desir di ku dikon nos no ta sita Yandy de Paula, Yandy de Paula di, Yandy di. Ke si nos ta falta di konosé nos mes Tin masha hopi kos pues bo ta mira dia nan a kambia e e nomber di skol Peter Stuyvesant a pone Jan di Paula e e hobennan a rebeldia pasobra nan no sa ken ta Jan di Paula. Sí. Ora nos ta ku papia over Yandi Paula, ke men nos mester propag'é, pero nan a siña nos un koi loko ku su konsagrá pa su mes. Bo no tin mag konta nada bon, bo pasobra ta broma bo ta broma, bo mester keda humilde, no ku malu si di bo no sena nos mester papia. Anto e ora bo ta bon. Nos mester kambia e mentalidat ei, ban honra nos hendenan, ban broma ku nos hendenan kapas na Kòrsou ku por hasi kos, te pa ku hende por hinka den su kabes di bisa nos no tin denkapasiteit. Kaminda nos tin lidernan grandi ku mundialmente ta wòrdu rekonosé, anto bo ta bisa nos no tin denkapasiteit. I nos sabi. Pasobra nos no ta splika nos yunan kuantu kos nos hendenan a hasi i ta hasiendo na mundu awoki. Sí, i kuater di mei ta esun ku Hulanda pa den konmemorashon di hendenan ka muri durante Segunda Guera Mundial na Kòrsou tambe, rondó di Waaigat i na Santa Ana na Rodeweg. Anto un dje peleanan ta pa hinka e otro hendenan ku tambe ta parti dje morto, e chinesnan òf e asiátikonan ka muri ei na aprel morto mester bira parti di esnan ku ta víktima di esei, pero hopi bia no ke honra esei pasobra di gobièrnu mester paga penshun na famianan, si òf no? Korekto. Wak e parti, nan tin un parti hurídiko. Ora bo rekonosé, anto bo bisa, si bo ta rekonosé, bo ta kuminsá ku bo tabata responsabel. Anto, meskos ku e diskurso di diesnuebe di di desèmber, e palabra karga responsabilidat no a kai. Henter, nos keda kontento ku henter un diskurso masha bunita, pero e palabra responsabel, ku nos ta responsabel di e parti sèn, ke men einanan nos tin ku ban Traha riba dje einan nos atrobe nos no ta komprondé e idioma pasobra Kòrsou no por a bati man despues un diskurso ku wende bisa bo despensa anto raba pero no a papia nada ku wende responsabilidat. Si tur e kos aki den un kalendario di evento ta permití bo meditá pa bo por antisipá na e fecha pa bo sabi kon bo ta saka probecho for dje òf kote kosnan ku nos tin di koregá. Sinku di mei tambe ta kue nos Pasa nos forbij e parlamentario di mas importante. Como esun cu a bin traha hopi duro riba e parti emancipacion, e parti di haci Corsou independencia, nan a matele precies dia cu Reino ta celebra liberacion di Segundo Guera Mundial. Kibe precies den 365 dia bo ta mata e homber net un dia di fiesta cu den Reino nan ta celebra e e e liberashon di e di Hulanda den Segundo Guera Mundial. Ku ta algu si, anto einan bo ta topa represhon pasobra hopi hende a haña miedu tambe di ekspresá algu den direkshon di Hulanda. Si, anterior ta ta nos amigo Helmi Wilson kinana, ke en pas deskanse, dia 30 di mei, anto mi ta kontentu ku abo a pone ku nos ta konmemorá e wèlga ku a ser kousá dor di e inhustisia di refineria Isla un bia mas. Osea, ta e refineria start ku a mata e asiátikonan, April Morden, pero e refineria ta bolbe hiba nos den kambio di preis i pago di hende na na un konmemorá i te nan un ta un hende so nos. Nos no por keda mara 30 di mei na kandela so, nos tin di mar'é na un lucha di obreronan pa trato igual. Anto kua ta hendenan ku nos tin di kòrda einana? Bon, einan tin hopi hende. Bo tin, bo tin, bo ta tin Papa Godett, pero bo ta tin Amador Nita, Stanley Brown, Bebe Royer, Willy Heinz, Max Alberto, Oscar Semeleer, Boy Spencer, Dixie Henriquez. Asina ta bisa bo, bo tin ku sigui bai ku tur e hendenan. Pasobra e mester pasobra e mester keda meneer ku ta Candela, candela. Ta un ta un dia un Kòrsou a landa loko no ta tin un Sa kita Ewald o na o akui? Ora ki si temos Wak e kos ta ta un un Nita. un inhustisia basta largu tabata kome nan tabata kometiendo anto tiki tiki e ta na ke kuminsá mobilisá mobilisá te e kos a bin Explota ku Vito, ora Vito nan a skibi Vito, Vito? primer parti, Koe lesa. tempu nan aya hobennan revolucionario Meneer a Skol. bin fe Hulanda, nan a bai, nan tata reuni na na Go kita Gomezplein, na Gomezplein, einan bo ta e e grupo revolucionario di Kòrsou awoki, Yen nos yen. no ta hasi den den grupo ke den app group, pero e tempu ei personalmente nan ta bai intercambia di idea, konta nan doló, konta nan tristesa, enton einan bo ta mira enseñansa huntu ku trahadónan. Skibidónan, E hende di lidernan prensa, spiritual, Pader anto Amado Römer. no lubida tambe nos Pader Amado Römer tambe a sostené e kos ku el a el a bisa semper ta un kos masha lógiko si bo oprimí hende un dia tin ku lanta. Sí. Anto e por lanta lié òf e por tarda pa lanta pero e ta lanta un dia sí. I ta yega ora ku nos tin di kòrda no, kada dia nos bisa nan a mata dos hende, ken nan a mata? Bala ku e ken? No, Manuel Gutierrez y Orlando Geraldina. Una nan ta dera. Aña pasá gobierno a pone atencion na esaki. Ta bon pa bo sa. Nos ta bai un break. Nos ta bai un break, nos ta no bai leu. Y esaki nos ta bek na nos ke sa pa nos sigui informa bo e sobrá lunanan di e aña kiko ta e kosnan ku abo tin di tene kuenta kuné y kiko nos por antisipá Ke dia Ney lo trese pa nos vooral e aña aki ora ku Mark Rutte a kabi pidi dispensa. Be sure be safe be happy mane mi ta. Si muchu mas ku kompañero e ta laga mi sinti sigur sigur. Be sure be safe be happy mane mi ta. Mi por biba relaha paso mi ta. Den un man. Ku be sure mi por ta. Mane mi ta. Super bon cuida. Mane mi ta. Biba relaha. Mane mi ta. Sinti no di preocupa. Mane mi ta. Biril ku be sure. Mane mi ta. Be safe ku be sure. Mane mi ta. Mi por bi loco. Mane mi ta. Bitushi. Se mi ta cosa mane mi ke Sigur mane mi ke Mi ta cosa mane mi ke Mi por ta mane mi ta. Mi por ta manera mi ta paso mi ta bon sigurá. Kiko ta mas mihó ku Dewar's White Label? Aha! Un bòter di Dewar's White Label ku ta duna premio! Kambia bo bòternan di Dewar's White Label pa premio. Djis chèk bo label i verifiká si e tin e logo di Licores Maduro. Entregá bo bòternan bashí na de store di Licores Maduro. Mas ku 55,000 florin na premio! Karchi pa Festival di Tumba, plaka kèsh i wardebòn di produktonan di Dewar's. Bishitá Dewarspromo dòt kòm. Keda kurioso! Ora dje biahe final ta bon pa nos mes disidí kon e kosnan tin ku bai. Regla bo asuntunan na tempu i kómodamente finansiabel pa bo bai trankil. Agensia Funeraria El Señorial ta ofresé na famia klase, konfort i konfiabilidat na e mihó preis riba merkado Pa bo dispidí ku dignidat. Agencia Funeraria El Señorial, Profesionalismo y respet. Ban lanta nos tera y pa nos lanta nos tera nos mester sabi kico fechanan den pasado pero tambe den presente mester trece pa nos. Nos ta dunando bo informacion cua ta e calendario di evento di manera cu por ehempel si un hende saca un comunicado riba Chano Margaretha dia nuebe nek do e ta. Ta publicidad personal e ta busca. Paso dia nuebe ta lat, e mester a cuminsa dia sinku, dia seis, etcetera. Ke decir di, yor nos a yega den e luna di di 23 di juni, nos lo bini pidi, Urbino ta logra cu e gobernador cu tur hende bay cune. Si, ta sea un revolucion di Urbina na Venezuela, Anto nan mester tin arma ku sèn ke esei nan a bin dal un keiro Kòrsou, drenta den Willemstad ku e e gobernadó bai ku nan. Esei ta un página pretu den historia di Hulanda di di defensa. Anto ta p'esei VKC a lanta òf rebibá bèk Kashon Kai Winkel a rebibá VKC na diesnuebe bintinuebe bèk. Ta pasobra nan mira ku e hulandesnan aki no ta sirbi. Anto ami ta haña mester duna VKC mas rèspèt. Mester pasobra nan no a lanta pasobra pa pa padvinderij, mi ta yama nan òf ta pasobra nos mester tin un kuerpo uniformá pa duna show. Nan a lanta pasobra falta di konfiansa den e defensa hulandes ku mester a protehá nos kaminda un grupo di rebelde ta drenta ku machete den fòrti ku e gobernador bai kuné. I nos a mira den tempu di Brion, den tempu di Piar, ta nan sali reforsá òf hasi kosnan ku e hulandesnan no por a hasi. Ta p'esei hopi bia e hulandes tin nan den nos nan archivo na Hulanda. Nos tin di buska archivonan pa nan bin Kòrsou. Anto nos a yega dos dia importante aña aki, marka nan tambe promé ku di dos di yüli. Di dos di yüli nos tin e kaba marká komo dia di bandera, pero promé di yüli e aña kinan ku ta dia di emansipashon, ke nos por spera di promé di Bo yüli? tin henter un komishon ku Holanda pa shen, ta 160 aña ku a abolí sklabitut, anto tin henter un komishon ta reuniendo awor aki ku bin ku evento, tambe tin nan dianan ku ta bai tin evenemento, pero ta Mundu of bo bisa parti Caribe completo ta wordo involucra, reino ta wordo involucra pasobra ta shen ta si shen sesenta aña cu Hulanda a aboli sclavitud den reino. Oficialmente, pasobra dura dies aña mas. Esey ta esuna p'esey na Surinam si nan ta bisa shen cincuenta aña, Surinam a tarda dies aña mas. Pero kita aboli sclavitud? Ke bo ta sekuestrá mi fi mi lugá, ranká mi, kita mi fi mi, deshumanisá mi, anto ora kaba bo ta bisa mi, bo a usa mi, anto bo ta bisa mi, bo ta liber, bai. Ke men, anto esun ku a hasi henter e kos ei ku mi, sekuestrá mi, e bo ta duna sèn pasobra p'e libe, p'e liberá mi. Ke men, esto un kos grandi bo a hasi. Ke si den trafikashon di hende, bo ta, bo ta, bo ta duna rekompensa finansiero na esun ku ta trafikadó, Ka bai ku hende muhé, mucha, etc. Bai habuzá di nan, anto e e esun ku ta tene daño perhuisio mes no a ñele. Korekto, anto esei nos ta esei ta bin dilanti anto hendenan mester ta konsiente realmente kiko a pasa, anto bisa splik'é na plaka chikitu ku ta meskos ku bisa ku nan a kohe bo inosentemente Será bo den prizon, anto ora bo a rebeldiá, manera dia Tula nan a lanta, mi ta bira ata loke mi na bo pan ku keshi, mi ta na bo pan ku webu. Anto ora kaba despues bo a realisá ku bo ta bo a será mi inhustu, anto mi ta habri e sèl di prizon, laga bo sali, anto bo tin ku yama mi danki tambe. Kaminda ta bo a sekuestrá mi bai kuné. Anto komo si wòrdu bon spliká P'esei ami ta ta un dje estunan ku a bisa e e manera ku nan a bin duna e e e eskusa ei diesnuebe di di desèmber ami no a trag'é. Shulaika del Sol ta manda pa nos, e ta bisa, ta komo si fuera, anto nos sabi ku tur gobièrnu tin komo polítika ku nan no ta paga ningun sèn pidí pa sekuestradornan laga hendenan ku nan bai kuné. Anto awor ta paga esnan ka sekuestrá e afrikanonan, pone nan traha por nada, bati nan, mata nan, ultrajá nan, ta paga nan pa nan laga nan bai awor haña nan libertat. Ta kos pa bo para ketu pensa riba dje. Dos di juli nos sabi ta dia di Bandera. bandera, no di himno i bandera, dia di bandera, nos ta kanta himno si. Anto dos di juli tambe ta konmemorá e of no ta ofisialisá e Krus di Méritonan. Anto nos sabi den skohimentu di Krus di Mérito un bon spièrtamentu pasobra si nos keda duna hende neinan e Krus di Mérito ora nan tin dos dia mas pa nan na bida pa nan muri, hende ta spanta, nan ta bisa bo no manda niun Krus di Mérito pa mi pa bo mata mi. Kier desir di hasié mas tempran pasobra bo sabi ken ta esnan ku ta move den bo komunidat i ta abo tin di posponé bo kandidato. Nos ta yega e ora ei dieskuater di juli, m'a pone dieskuater di juli, no ta un fecha ku nos, no, seis di juli ku ta dia di natalisio di Brion. Korekto, esei ta ta un un hòmber ku a hasi un historia hopi grandi, anto e no mester keda para ketu na di su seremonia e bou na Plaza Brion, pero mester bai mas profundo, a traha un dokumental, mester pas'ele, laga e muchanan sa ku Fei e baranka aki a sali, e ta, el a haña e rango di mas haltu di historia militar di Venezuela. Ke men ta algu masha grandi. Si, i i Colombia. Ke men ta awende ku bo tin ku para ketu i papia riba dje. Si, i el a usa tur su rikesa pa e logra e obhetivo einan di yuda pa hende haña nan libertatnan. Anto nos yega na dieskuater di yuli ku ami a pone ku nos tin di bai kuestioná. Paso ta poko tende nan ku ta nase i muri. Nan ta bisa bo tambe si bo a kombersá ku Seth e ta bisa bo mi ta muri dia mi a nase. El a nase muri riba e mesun dia ei dieskuater di yuli. Anto e tin henter un karera un ta un homber polifasétiko. Ta bon pa nos para ketu riba dje ku su propuesta pa hasi e dia e ora ku ta pone atenshon na otro Kantantenan ku a pone atenshon na papiamentu. I ora nos yega na Felix Chakuto diesshete di yuli. Korekto. Felix, nos ta papia hopi Kaba di dje. pero e diesshete di yuli ei ta Su di. e lantamentu den haf. Ta e promé bisa wèlga grandi na Kòrsou despues esun di Tula. Nos ta konmemorá Felix Chakuto riba e dia ei tambe pasobra te ta ta e Kabesante den e welga. Sí, i nos ta manda un saludo, felicitacion pa Fundacion Rif, Marushka Manuel i tambe na Lionel, Dòkter Anders Lionel Janga ku ta saka di su sèn, anto ta traha e mosaiconan ei. Nan e mosaiconan di e hendenan clave ei den nos historia. Nan ta den otro banda tambe, nan ta riba algun di e museonan i pronto ta bai tin dos mas, nos lo trese Lionel Janga pa splika nos esei. Anto bintiseis di yuli ku ta bisa dia ku a deskubrí Kòrsou, no deskubrí nada. Kòrsou ta te kit. Kiko ta bintiseis di yuli? Dia di resistensia. Pasobra ta fin dje dia ei bo ta tin e konfrontashon di e europeanonan a bin aki bandanan, anto ora nan a yega nan a topa e indigenonan i nan a bin ku nan, nan ke men bo tin ku sigui nan religion, bo tin ku trapa nan, nan a wòrdu esklabisá, nan a Tambe mobilisá nan, mimba nan otro kaminda, laga nan bai traha den minanan kaminda wou ta San Domingo ku Haiti. Ke men, bo ta mira ta opreshon ta tin, anto ke men nan tin kuenta di selebrá. Mi ta kòrda ku nan a selebrá 500 aña diskubrimentu di Kòrsou. Un bèrgwensa si bo mira e, si bo mira e realistikamente, bo ta bo awor ki por ta nos ta bis'é, pero nos yunan òf nos nietunan si lo e bisa, Esto un bèrgwensa e nan aki tabata no, ku bo ta selebrá ku dia ku nan su, no ta dia di opreshon ke men bo ta topa indígenonan, anto tiki tiki ta kambiando awor di hopi pais na mundu ku nan ta bisa no, ta tantu aña ta dia di resistensia, pasobra for di e dia ei nos a kuminsá e bataya di resistensia ta. Sí, i den e diskurso di Prome Minister Rutte, e pidi despensa pa e genosidio kontra indígeno. E habitantenan original di Kòrsou ku ta e indios Curaçao, Curaçao, ka hiba promé por nan hiba nan Repúblika Dominikano bin bèk ku nan, anto Hulanda a manda nan Venezuela, Aruba ku Boneiru pasobra ku era gèr dere di nan. Esei nos yama nan genosidio. Nos no tin e kultura indjan mas na Kòrsou, nos no tin nan famia mas na Kòrsou pasobra e kolonisador a pèrkurá pa kibra e generashonnan ku ta sigui den dje, ku ta un atrosidat ainda mas grandi. Nos ta bin bek riba dje. Ocho di ougùstus ta Elis Juliana. Korekto. Elis Juliana ta un hende ku mas hende apresia dor ku ta rekomendashon. Tur e hendenan aki ta ta rekomendashon di hende a bin pasobra no ta un kos vast e ta e kalender e por amplia. Kita mi ta kere ta kita afó, pero si bo hendenan si ba bo bo por bin bo por hustifiká, anto bo mira kon Ella Juliana ta un modelo di hòmber. Hòmber. Kon el a desaroyá sin nada, ke mi no bin ku yun smushe, kuenti mi ta pober, mi tin semper kumpra sapato, mi tin semper papia ku bus, ku bo no por logra. E hòmber aki a logra tur kos. Tur kos ku por a logra, el a logra. El a bira, bo bisa, sali bai LTS, e no por a kaba ni su LTS. Pasobra di sèn bo bai skol. Si te bo dun paga bo bai skol. El a kuminsá traha den tur kos ku el a haña el a traha el a hasié bon. Te el a bini dokumentá material, pone ku nos tin awoki mas hopi kantika mes grabá, skibí historia, artefaktonan. Un hòmber ku a hasi un trabou inkreibel. I popularisá benta no, di manera ku awe Russell ta un dje hendenan ku ta toka benta di Isoko Ku nos ta felisitá pasobra e tambe ta toka e koi fantasticamente. Laña pasa lié den diesshete di ougùstùs, diesshete noventa i sinku ta e lantamentu. Sí, korekto. Esei tur aña nos ta konmemor'é, pero atrobe bo nos ta yega wara te ora e fecha ta yega, tur hende na kareda, anto Tur hende ta hasi mesun kos. Ta hasi e fiesta kultural ei, un show, ta bole kòrda hendenan ku tur la lanta e dia ei, pero ban mar'é na ki a Ke ta Kon a nifiká? yega dje leu ei anto awor ki kon nos ta mira ken ta lanta, ken ta lucha? Bo ta bo ta full eens, bo ta kumpra tula herwe, tula la, un hòmber ku vishon. Ken nos tin awoki ku nos por bisa ku tin e mentalidat di tula? Ken ta bai resistí kontra ora bo ta wòrdu oprimí? Pasobra ta, mira aki awe bo ta den un sindikato ta grita awoki. Bo ta tur kos Nos ta bai hasi. riba Seri Neger, bataya di Seri Neger, esei ta 28, nos sabi ku ta tin lucha hopi Indígena a muri nana, pero no ta ser respetá komo Santa Ana kaminda tantu riba di 200 esklabo a ser ehekutá mesora einan. Korekto. No, bo ta mira un teritorio ku ta un lugá sagrado pa nos, ku mester atenshon i mester wòrdu protehá, pero nos no sa nos historia, p'esei nos ta kla pa bende tur kos pasobra nos no ta balorá loke nos tin. Anto nos a mará mesora i ora na 3 di òktober ku tambe nos por spera ku no solamente nos ta rekordá ku Tainan a mata Tula, ku tur esnan ku a lucha pa nan libertat, anto ku awoki sekretario regional Van Huffelen a bisa ku huntu ku e grupo ku ta liderisá e e loke Hulanda si ke hasi ta bai honra Tula einan, mi ta spera ku honra Tur esnan ka lucha promé me ke eseinan tambe. Bon, esei no ta sier pasobra ora bo manda un lista di dies petishon e tin ku hasi, e tin ku na bo anke ta un, anto e ta e ta fria bo un tiki, meskos ku esun e debedó no, bo yega e debe bo shen aldu, pero e ta bisa bo bibi tin un kopa pa bo, ora bo yega e ta na bo dies aldu bisa bo si bo mester mi tin pero nos ta yega nos ta yega nos ta keda kla si, nos ta keda kla unda yega e wega nan e koe ta wòrdu hunga. Sí, dies dies dies, dies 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 ta keda un fecha ku nos tin di bai para ketu riba dje pasobra ta na ultimo momento gobièrnu ta fòrsa un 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 selebrashon riba dje e no ta biba espontaneo nos tin di para ketu riba dje. Dieseis di òktober tambe ta dia di Manuel Carlos Piar, nos a papia kon importante e persona aki ta i kon importante Plaza Piar ta di manera ku su estatua no ta bai ningun ningun kaminda. Ke desir di Dies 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 nos tin di ban para ketu, filosofia kiko nos ke. Anto 27 dies ta dia di Moises Frumencio da Costa Gomez. Tambe nos tin di bai duna un kontenido mas fuerte ku solamente ku seis hende, seis pipiti hende, por ser dos parlamentario, ku un par di hende ta para na na Gomezplein i nan pone un par di flor. Esei no ta konmemorashon. Ke desir di lo mester bai biba den otro manera. Nos yega ora nan Mi ta djis menshoná seis di novèmber, seis di novèmber ku ta kaida di brùg ku ta rekordá di kon seguridat na trabou. Tur aña mesun kos a tuma lugá ke di drecha e área ei. Ban spera den e otro selebrashon e aña kinanan e área e gobièrnu dirmente no solamente a drecha el a bisa bùs por yega para, turista por baha, nos hendenan por para. Importante si, esaki si mi ke por drenta den dje mas spesifiko, 30 di novèmber, natalicio di Dòkter Andres Joselyn Clemencia, ku a drenta archivo ku un programa ku nos a graba di Nos TV ku RTV shete, ku nos a graba pa ku ta den archivo entrevista ku nos a hasi kuné. Wata, un hende e tembe bo bo grita independencia bo mester tin hopi balor. Anto, ta loke si, bo mester tin hopi kurashi Hopi balor anto e ta traha un plan pa yega na independencia. E no solamente bisa ah nos tin bira independencia no. E tabata duna e hobennan balor propio. Mas nan e conserva e hende muhernan pa nan siña balora nan mes, pa nan ta digno di ta yu Kòrsou. Anto mustra ku nos mes por. Anto el a grita. Anto p'esei mi sa ora un lucha bai kulminá no Unda e momento e cosa lanta, e cosa lanta hopi tempu, pero bo tin ku dun'é balor do keda karga, tuma e batuta sigui kana kuné, bo ta yega na final ku dia ku nos ta liber. Nos olbida di ku e batuta di Joselin ku ta tin un otro tipo di pensamentu ariba skolnan, no skol di pueblo, esei nos lo bin bek segun ku dianan ta bin riba dje. Natalicia di Monseñor Dòkter Amado Römer, sinku di desèmber, ku ke us'é komo komo ta un persona ku semper a regalá kos komo un kambio di dia di Zwarte Piet ku Sinterklaas pa hasi un dia di sorpresa i sorpresa. Bon, no nos ta menshi ni papia over di ku Zwarte Piet ku Sinterklaas, nos ta selebrá e fiesta ei pasobra E ta necesario pa haciele pasobra e ta un homber cu a lucha hopi, bine bisa den e 30 y mei e tabata hopi rebelde, el a lanta cooperativa, sindicalista, tur eseinan anto ta. Bo ta mira e fe dje tempi e ta ta lucha pa e kosnan bai. El a atvertí e asuntu ku nos ta den dje ku kooperativismo na Kòrsou awor-aki. Ke men el a el a forma e base, anto nos tin galardon Amado Römer riba e dia ei, pasobra e dia tambe ta dia internashonal di boluntario. Anto tur e boluntarionan ku ta traha den su filosofia ta haña di tres aña, e aña aña pasá nos a selebrá galardon Amado Römer, anto pa e muchanan nos tin dia di dia di alegria i sorpresa. Seiseda ta awor mi ta bisa di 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 e damanan di Djarason, Seda tambe ta cuarenta aña kaba aktivamente yudando e muhénan riba nan parti ta trek e proyekto. Si, ta esei di sumamente importante pasobra mi kasa nos tin un dia di kooperativismo tambe pasobra nos ta ta sumamente importante aunke ku medio diferente bia keda trese e tema akinan riba agenda nan logra di pone bon bon riba agenda Pero nos tin di bai bek na e forsa di cooperativismo di nos for e tempo di Monseñor Amado Remo, for e tempo di Pader Arana. Y ora nos ta yega na Professor Frank Martinus Arion, diesshete di december. Tambe ta un hende cu a scribi hopi, el a bringa pa scol di papiamentu, el a haña scol di papiamentu hasta a scol avansa, cu a lucha inmensamente pa e identidad dje Yu Kòrsou. Bo bisa Mesun categoria cu usa Jocelyn Cremesi. Esey ta, pues e den siman di papiamento tambe nos por para ket riba dje. Diesnuebe diesdos, e ta un dia di celebra pasobra marca pidi despensa. No, esey mi no a pone riba lista mes. Ami ta kere den cu loke. Mi ta bisa, e ta un dia pa mi, pa mi un dia di humiyacion. Si. Dia 31 di december ta e dia cu nos ta pasa di un aña na e otro aña. Mi ta spera cu bosnan haña un bon bista Pasobra nos tur ke plania, nos tur ke wak den e bola di kristal kiko e futuro ta trese, nos ta mustra bo kiko e fechanan importante ku ta konektá nos ku e historia einanan. Awor pone abo su fecha kaminda bo ta bisa e historia ei mi tambe ke konektá ku e hende pa mi por respet'é, pa mi por komprondé i pa mi por siña for di dje, pasobra esei ta parti dje programa kinan. Mas bo sa, mas forsa bo tin, mas Trankilidat bo tin pasobra e ora ei bo no ta mustra dede den direkshon di ku gobièrnu no hasié, no. Bo ta mustra kon ami ta mustra gobièrnu ku aunke ku ta su trabou, ami sí ta hasié. Anto den Beibel nan ta bisa bo ta montoná kolo kayente riba nan kurason. Pasobra es ta un bèrgwensa ku gobièrnu ku ta kita sèn fe pueblo den belasting ke tin di hasi e kos i no ta hasié, entre otro e gritamentu ku tin aktualmente na terenonan ku ta susha e kaya ku outonan ta dal, bo outo por dal, busnan por dal, aksidente, paso tin tuberianan ka ser kitá for riba kaminda, esei ta tarea di gobièrnu. Awor ora ta hasiel e tin kaminda ku nos mes no por hasié, pero den mayoria parti di kos nos ke empoderá bo pa bo wak abo kon abo ta sinti bo mas mihó ora bo por brongosá esun ku ta bisa ku el a bin representá pa traha pa bo. Ke desir di ku mil amor nos ta traha e programa akinan djaluna, djamars, djarason, nos ke sa pa ora bo sabi e kosnan kon ta hinká den otro, bo inkietudnan por kita, pero bo por traspasá den forma positivo energia pa hasi kosnan pa nos pais, pasobra ta huntu nos lo lanta nos tera.